Mipite ho nabonchauvin, jingkah a ve ho dingin jingkah pha, sun a ve ho dingin sun pha, chule jan a ve ho dingin jan pha. Tuni in Pathen thu a chomcha kitilkhouna kahin nei nom in, hichea hin, penthahna dihtah nanei a, Jesu Christa kahuhhingpu le kalengpa ahi ti nakisan a, thi jongleng hing ding kahi ti natahsan a ahile, tuni in leiset na hin itobangin bomb pohkeh henlang, itobangin gal le tol um henlang, itobangin natna gimnei tah kisei jongle, Pakai Jesu Christa nungjui dihchan ho dinga chu kiginna le Pathen henga bel ni hiding ahi. Ahinla, Pathen hephalou a, leiset na kibollutna, nopsahna, ju le sa, sum le pai hol a miho vang chu lunggim khoiset tijat lungdon nan atom diu ahi. Ahinla, Jesu Christa nungjui dihtah, nu dihtah pa chu nahi ahile tuni a hi, nangma nalunggim lou ding ahi ti chu chomcha ina kihoulim khom diu kadei in. Matthew sunga chu isim ahile, Pathen in, kei gucha banga kahung ding ahi, hijeh chun kiging jingin umun atin ahi. Inneipu in gucha chu itia hung ding ham chu ana he henlang hile, ana nga ding, ana chanlhih ding, guchapa chu amat ding, a in chu aphet vongsah lou ding, chuteng le thil ho jong aguhdohsah lou ding ahi. Ahinla, inneipu in gucha chu itia hung ding ham ti ahet lou jeh chun, guchapa ahungin athil jouse akiguhdoh tan ahi. Chutobang ma a chu eihon tuni hin Jesu Christa hi itia hung ding ham ihepouve. Tuni lha a jong hung thei, ahiloule jinga jong hung thei, ahiloule jan na imut kah jong hung thei ahi. Hichea kaseidoh nom pen chu ipi ham tia ahile, nangin Jesu Christa nakisan hitam? Huhhingpu le kalengpa ahi tia nakisan hitam? Thi lungmonna nanei ta em? Khatvei cheh le thi cheh ding ahiuvin ahi. Kei jong tua kaham vang ahi, kahet lou kah a thi ding kahin. Chutobang ma a chu nang jong khatvei le nahinkho bei ding ahi sopi. Hijeh chun nangma tunin hiche video nahin vet ahile lungset tah in kigel in lang. Pathen nakisan lou laiya, nangin nakisan kha ahi chongle na u te ham, nanao te ham, nanu le napa ham, ahiloule nanu le napa te ho nakisan ahile nangin itile nakisan ding ham ti chu tunin hiche keima nang komin hung thei hih jonglang, hiche video hi mangcha a nakoma kahin sei ahin. Lungset tah in Pathen bel u hitin, Pathen nai u hite. Ajeh chu Bible in aboncha asei soh kei ahin. Khatvei tengle kathu le kala ngaicha a kel le dangchah min ahol ding ahite. Tahsa a dangchah pa le tahsa a gilkel pa ho hilouvin, Pathen thu holna, Pathen thu duchatna, huhhing thu ngaichatna ahi mi tamtah hi duplha jing ding ahi tin. Gollhang melhoi tahtah ho le nungah melhoi tahtah ho jong chu twikhanglen ponggal a pat a langkhat chan chu Pathen thu hol a vahle diu ahi ti chu. Ahivanga amu lou diu ahi tin ahi. Hijeh chun tunin Pathen thu kisei laijin, Isaiah bung 55 chang 6 in ipi asei em? Muthei a um pen in Pakai chu holin, nailam a um pen in ama chu kouvin atin ahi. Hichu Pathen muthei a hung um pet tina ahipon, athu kisei lai, ahiloule Pathen thu akijah lai ti hi kiseina ahin. Hijeh chun nangin tunin ipi ham nangman nakingaitona chu? Pathen thu evangelist, pastor, reverend ho ahin, Pathen sohte ahin, ta Pathen thu kiseina ho hi aum laijin nangma in Pathen chu kisan in tina ahi. Hijeh chun nangin judgment ni le Pathen anga nadin ni le ipi nasei ding ham? Themna kichan jou ding hinam? Jesu Christa anga nadin tengle ipi dinga phat chuchan onga kei neitahsan lou ham tia min question nahin doh teng ahile chun nangin ipi nasei ding ham? Nangma jot ding chu damun ahi. Kel le hagil thohna mun chu hiding ahin. Tonsot damun chu hiding ahi. Hijeh chun tunin phat kilem pet cha nanei pet cha hin phat akit ngah hih in, jing le thai ngah hih in, Pathen kisan loi jin. Insunga maicham sem um tapon, lockdown jeh in mi tamtah hi aboi gam tan ahi. Chate jong anop nopna chon ta, aneh nom nom ne ta, ahiloule nute pate in jong chate donse talou. Hitia hin inop ining uvin lockdown jeh hin houin jong kikhah tan, maicham jong kisem tapon, mi tamtah hin Pathen asumil tan ahi. Hijeh chun tunin nang vang nasuhmil lou dingin kadei jin e. Pathen mina kahin tepna ahin, hijeh chun tunin hiche video mangcha hi chomcha Pathen thu kahin seina ahin, lungset tah in hiche video hi navet ahile share bol in lang, nangma in nahetsah nom ho mi ho chu Pathen thu hi nana ngaisah dingin Pathen min in ikitem uvin. Aban kit teng jongle Pathen thu ikihoulim jing diu hintin, tunia ding hin chan ding u hitin, lungset tah in subscribe, like, share hin bolpeh diuvin Pathen min in kitem uvin, kakipah e, Pathen in phatthei naboh tahen.